koja su ovo sela, ovo, tamo, gde mi je ovaj Burazer, u Zaječar. Ide oko Zaječara, Rgotina, Grljan, Vratrnica, Braćevac, Topla, Donja Belava reka, Osnić, Vražogrnce, Veliki Izvor. A od Veliki Izvor ide, to je sve blizu, od Veliki Izvor ide Bela Palanka. Tamo ti je ovaj stric, da, Perin brat. Odakle ide? Od ovoga, bre. Od Veliki Izvor. Ide Ljubatovica, Crnokrište, Mali Svodol, Veliki Svodol, Bežište, Ljuberađa i Kambelavac.